Yawbae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-eu mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Mirtsaq khoertav nargawr khav-eu baqdanae, shaqzanq ciqtanq ciqtuv-eu baqdanae ya narluf-eu, yawqha irkanr yawqha yuf-ur nae nargawr lavshav luf-eu, yufyar huiqbui banq-anr yufluf-eu hawr-eu, javghaq lavsav duq seryoq hoyar-anr jawr nae nargawr lavsav luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khawf, yawkawr ma-aer yawmuiq jawrshar dovlar luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Aryamq maqbi smq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf nae uqdzan taqtaq-euq-aq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov hawr-eu Miqyaer zaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer hawr-eu Miqyaer zaq-euq arghaer, heu aqduimaf Kalizaq deuq byacaevni bimawr mawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu ja sawr-eu jeq pyeuf ma lawr. Ngar byan-eu kuf mirnae aqyuif nyir deuq-anr maeq-eu tsov maqngeur lawr. Tiq ghaq lof ja sawr-eu ma. Tiq ghaq lof ghaq yurgeuf-eu ma. Tiq ghaq lof dzawgeuf-eu ma. Nawr khawf yawlaeq jav lof-aer ngar khawf yawlaeq jav. Nawr khawf maqbyan lof-aer ngar jir maqbyan. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-awr, tiq ghaq lof ghaq yurgeuf yurgeuf-aer, aqdui-euq daefzir tiq ghaq lof lavsav kar-euq, aqdui-euq nuinoeq tiq ghaq lof par kar-euq, aqdui-euq nuima yawshuif jir tiq ghaq lof par kar-euq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya larni, tiqnan sar-iq tiqnan aqduimaf kuirtof ciq kar-euq. Aqmeq. Heuzir nga toq laer ngeur nar-aq, ardzaeq-aer khaiq-eu zir keuvle taq-euq mae. Heulof-aer yangaeq ngaejawr-aq, arhu maqkhaiq-a lor nae laer narhaq par ghae mae lawr. Arhu jir khaiq duidui yaf mae lawr. Arhu khaiq-euq khoer nymq-mr heuzir-anr jir par khaiq luf mae lawr. Arhu khaiq-euq zir hawr-eu nymq-mr khaiq-euq zir durler-eu jav-eu lof-aer, arhu khaiq hawr-eu nymq-mr khaiq yaf-euq zir maqdurler ghawqmya jav lawr. Ardanq bae-euq sanqbof yawhuiq 18-aer nae 19 heudeuq-anr aqduimaf hawngae, Sawrdoq Gawrmawrlav mirkhanq-anr bae yawtsaq yawdawr tsawrhaq ngaq ghaq jir maqjawr byan-anr pyeuf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr povmawr-euq tsawrhaq ngaq ghaq-ir maqjawr byan-anr pyeuf-eu mae lawr. Meuq khoer huiq huiq-eu tsawrhaq khoermyav myav jawr-eu. Iqnan jir hawlof dur mae de nyir deuq. Iqnan Kalizaq armur-awq loehuiq nga laer ghaq yawkhav nga laer laqkhaq taq caer. Tsawrhaq yawmyaq yawmuiq taef-a, yawhuiq yawmuiq taef-a lawr. Miqyaer nuima tsaq nan shir-eu jeq-anr povmawr-eu tsawrhaq yawtsuiv taef-a. Tsawrhaq yawcuiv nya laer jir ghaq taqpaq. Noraq paqyaq yawqjir-aq yaef ghaq taef-a lawr. Mirtsaq tiqsiq siqlan ni Miqyaer-anr puiq-awr nae, Miqyaer nuidav dav-eu jeq mrluf ngae, Miqyaer maqhaw nanr-eu jeq mrluf ngae, Miqyaer nuima tsaq nan-anr shir-eu jeq-anr povmawr-euq Noraq paqyaq yaef ghaq taef-a lawr. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui daefzir lafkhoer jir sharnoeq kar-euq. Nymq-mr heuzir nga taq ngeur nar, arhu khaiq gar durler durler-aer khaiq duidui mae lawr. Saqlaq deuq khawf miqyaq tiq ghaq maqlof nyiq ghaq yurpar, smr ghaq yurpar, Miqyaer gar mr ma laer aer ghaq maqnaq tiqjawr-aer lawr. Zanqler pav ghae duidui mae lawr. Sharnoeq sher nyir deuq. Tivmorseq sanqbof-anr byacaevni mq par boftaq-euq, miqyaq nyiq ghaq baw-eu deuq-aq, tertav jir miqyaq geuf-a, ter-o jir miqyaq geuf-a. Maqanr nar tertav ter-o laer aer nga, aqkaq nar-aq jov aer paq nga. Uqduq tanqnymr haw pyav-eu tsercaf saqlaq miqyaq geuf-a. Daeqtov-eu ghaq cawba-eu ghaq jir miqyaq geuf-a. Yaqmiqyaq nyiq ghaq baw-eu deuq-aq lawr. Tsawrhaq tiq ghaq-iq lafnoer toeq nae ngaeq maqngeur-a lawr. Khoernar, Sawrdoq meuq-anr uqshoe aqduimaf nae jakeuv-eu meuq khoer meuq-aq, aqli cawqcawq yuf taf-eu, aqbur cawqcawq yuf taf-eu, yawjawf jeq laer ngeur nar dawqtawvluf mr-eu meuq pyeuf mae lawr. Lawrtaf paqyaq kanr mqtav ghaqkhaer tiq ghaq nyiq ghaq khoerngae mir yaf le-euq jir, mqtav ghaqkhaer deuq-anr gheudov nae dawf laejae mae lawr. Iqnan heuzir jir heulof mae. Pyur pov nya-eu tsawrhaq deuq-eu bae-aq, Yaqmiq aqnyiq ghaq baw khawf saqlaq bigeuf mae arlawr. Pyur pov nya-eu tsawrhaq deuq-aq, aqli cawqcawq yuf taf-eu tsawrhaq-anr khawf saqlaq bigeuf mae arlawr nymr-aq. Aqbur cawqcawq yuf taf-eu tsawrhaq-anr khawf saqlaq bigeuf mae arlawr. Or, yawrzanq ler nya. Mirtsaq khoertav pyeufluf gar haw nae arlawr. Sar tiq taq kar-eu aqyuif nyir deuq-or. Jaceuq sanqbof yawhuiq tiq-ir bae aqduimaf noeqkeuv ler ma. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar arlawr, Jaceuq sanqbof yawhuiq tiq-anr maqtsaq maqdawr-eu deuq nae dawq bif-euq maeqboeq dawqdzoeq dawv-euq gar taq narhaq laer aer-a. Arlawr, tsawrhaq yawhaiq deuq garma-anr taq yawf laer, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ja-eu tsawrhaq deuq uiqler duq-anr taq uiqler laer, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr dawqkawq deuq-anr laqkhaq caer-awr, yawqnan navluf aqmyanluf sharnoeq tserpav-awq laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Iqnan zanqler paq-aer ghae duidui-a. Ngar saqlaq ma laer, ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq mr-eu saqlaq ma laer, ngar saqsaqnav mr-eu saqlaq ma laer aer-eu deuq, uiqler uiqler-aer aqcawq-anr jadoer-eu arlawr. Aqcawq-anr jadoer-eu, aqcawq-anr japyav-eu, laqkhaq yawcaer-a arlawr. Heuzir-aq heulof-aer keuvle ngaq laer yawmawr lar nya arlawr. Khoertaef mr-eu iqnan nymq-mr nar-aq, internet, Facebook ke nga arlawr, YouTube ke nga arlawr. Pyur ghawqmya yuf nya-eu saqlaq deuq-anr nar, Miqyaer-anr zmq nga laer haw-eu ke mae teu jeq. Aqmeqlirkaf teumaf-anr jawr nae ngaeq nya nar, aqcawq mirkhanq teumaf-anr ir nae ngaeq nya nar, or, Miqyaer-anr zmq nga laer haw mae arlawr. Aqmeqlirkaf-anr jawr nae yawqnan nav-euq guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq ma tiq ghaq jawr-a. Aqyawf maeq-eu yawmuiq mae. Aqyawfmaf-anr jir Miqyaer zmq taef-a, Miqyaer maqzmq-a laer maeq-aer. Aerkhawf aqduimaf comment bif-eu deuq yawlaeq-a. Aqjeq laeq nga. Saqlaq ma khoerghaq guiqlanq dawqmaeq-eu davlar nga, larlor nae guiqlanq dawqmaeq-eu davlar nga. Naqliq tiq minir jir maqmaeq byan-aq siq. Aqmeq laer aer-eu mae arlawr. Tiq minir jir maqmaeq byan-aq siq, haleluya laer. Tiq minir jir maqmaeq byan-aq siq, Miqyaer zmq laer, Miqyaer yawr zmq nga laer aer-eu mae arlawr. Aqgar narhaq-awr nae aer le nyir deuq. Iqnan saqlaq tsawrmyanr dov-eu, dawqja yawnya, ja uir-eu jeq janya-eu, pyur ghawqmya zmq nya-eu saqlaq heudeuq-anr bae, heulof-aer luf mae. Aqduimaf aqkaqzaq deuq jir iqnan, arlawr, barbof bof nya-eu saqlaq deuq-anr or Miqyaer-anr zmq nga laer, aqmeq laer, tiq minir jir maqnarhaq dan minav-aer-euq, tiq minir jir maqnarhaq byan minav-aer, aqgar narhaq-awr nae aer maqsiq aqmeq laer, arlawr. Gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq byacaevni dawrcoeni panmaeq-eu tsawrhaq deuq maeq gar maqnarhaq nanr-eu aryamq keuvle shawr mae. Barbof bof bof-aer janr ghae-eu tsawrhaq deuq maeq-eu maeqnan caw tae-eu tsawrhaq myaqlar shawr mae. Iqnan nymq-mr sarkaq lawr. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf aryamq jav ngae nuima lavsav kar-euq. Uqshoe yaqmir aqnyiq ghaq baw garkawv ja keuv-euq mirnae, arlawr, tiq ghaq-ir maqbi coeqler mawf nya jeq mirnae nga ngeur nar, arhu Yeqsur Kali naeq-aer maqtanq puq siq khoer, arhu Yeqsur Kali naeq-aer maqmawr dzoer-euq siq khoer, sheuq nar nyiq ghaq smr ghaq sheuq, oeq ghaq ngaq ghaq sheuq taq-euq khawf, heu-aq maqpar ghae nya. Oeq ghaq ngaq ghaq sheuq byan-awr nae, arkhof arlav daefmyanr laf gar, Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-euq heu-aq, tiqpaw jir ja-aer lef nar khawf, yawmuiq mya arlawr. Aqjeq mirnae nga, arhu maqsiq nya-aer mr-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae bi yoerle-euq siq-aq, aqdui-euq iqbax-anr maqpyaeq nya-eu siq maqngeur-a. Aqdui iqbax arhuir huiq-awq, aqduimaf iqbax mirtsaq-anr nae mq-mr keuv tuv-awq pyaeq nya-eu siq pyeuf mae arlawr. Teumirnae arhu maqsiq nya-aer ghae ngae mrlaeq-euq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer iqbax maqtaq. Aerkhawf nymq-mr siqnya siqnya-aer daeflaeq daeflaeq-aer daefbanq daefbanq-aer Miqyaer gar mrluf-eu daefbanq daefbanq-aer Kalizaq mawr aqyuif uqcu geufluf-eu khoerlof-aer ghae-eu deuq lafov, yawtsaq yawdawr povmawr-euq deuq parya daef-a siq nymq-mr sarkaq uqduq tanqnymr-anr arlawr. Pyur jav-eu deuq-anr Kalizaq mawr gheu tur-awr nae yawhuiq bigeuf-eu mae. Aqjeq mirnae maqsiq baf ghovshaw nya nya ngaq jeq arlawr. Miqyaer-euq Jarlif naeq-aer tiqpawf mqtsaq ler-a arlawr. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, iqnan-euq heuzir lafkhoer guvlar paq-aer ghae-eu aryamq paeler shawr mae. Yawqghaq navluf sar tiq taq kar-eu. Mirtsaqzaq-euq arghaer pyeufluf-eu nawq-euq Kalizaq armur nya lor. Mirtsaqzaq-euq arghaer pyeufluf-eu ngaq-euq Kalizaq armur nya lor. Mirtsaqzaq-euq arghaer pyeufluf-eu ngar nya lor. Mirtsaq-euq arghaer pyeufluf-eu nawr nya lor. Aqduimaf yawqha-euq ha tserpav-awr nae, tiq ghaq tirghaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr guiqgui-aer, ghoeghoe-aer, dzawgeuf dzawgeuf-aer daef kar-eu. Ngaq nae ngaeq-euq gar jir narhaq-euq yawmyaq ghaq jawr mae arlawr. javghaq geuf nyani tiqghaq nav aqmeq laer aerlar mae arlawq. Aerkhawf ngar nuima maqcawv. Heumyav ghaq narhaq luf nga laer hawmawr hawmawr-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq luf ma. Tiqghaq lar-ir maqbif lar, tiqghaq kawq maer maqbif lar khawf arlawq. Yawbae nmr-aq aertaq-euq ma. Aqsurghaq narhaq-euq nga laer siqnya mawf-eu mirnae, lar-ir taef-aer-awq toeqnaeq laf-awq laer aer-eu ma arlawq. Maqshaer naeq khawf, kawq maer maqbif mawf khawf. Nar nymq-anr aqduimaf aqkaqzaq ghawqmya ghaq arlawq. Narhaq khoeq narhaq khoeq-aer caev ghawq teumyav dzaw mae. Jeq maqngar narhaq khoeq-awq. Jeq maqngar guiqlanq baw taef-a. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf nar guiqlanq baw taef-a. Ngar tiqghaq-iq nuima maqpaer, tiqghaq-iq nuima maqnoeq doer, tiqghaq-iq noeqdoer-awr ngaeq-aer jir maqngeur. Aerkhawf mirtsaq khoertav pyeufluf-eu gar hawhaw-aer guvlar nya arlawq. Ghawqshar shaq-aer mya arlawq aqduimaf aqkaqzaq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf dzawgeuf dzawgeuf-aer, Miqyaer-euq Jarlif panmaeq naeqlaf-eu lof-aer, arghaer lavtsaq lavtsaq-aer, jivtsaq jivtsaq-aer, nuima lavsav lavsav-aer, nuinoeq parpar-aer, tiqghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, tiqghaq tirghaq janoeq jadur janoeq jadur-aer, yawdaef daef dav kar-euq laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.